Qhov no lawm, peb tuaj tua tus npua no, nej cov me Hmoob Nplog, nej cov ntxhais peb yuav tuaj ua poj niam mas lawv mas nquag tiag tiag. Lawv mas kuam tau tsheej tug npua nyob tim nej mas lawv ua txoj tus tsis paub li os. Tuaj txog tim no mas peb ua cob nais ho lawv ua cob dab tsi, peb ua cob nais lawv ua cob qhev lawm, lawv kuam tau tej tug npua li no. Mas peb txawm tsis tuaj tua los lawv tuaj tua lawv npua, nqa zoo zoo los tso tau yees, peb cia li khaws noj xwb. Nej cov ntxhais Hmoob Nplog lawm, yog tias nej xav kuam npua mas yuav peb cov Hmoob Meskas thiaj tau kuam npua na. Yuav tsum yog nquag npaum li wb ob tug no, wb ob tug no pas number 2 ntawd. Hnub no yog lub 8 hli ntuj vas thib 12 lawm, tsam no twb yog 12 moos 40 lawm. Ib pliag no xwb tus yawm yij pem no twb yuav mus ua hauj lwm thiab mas peb ua ceev kawg nkaus li lawm.